السلام عليكم ورحمة الله. الحمد لله وحده، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. Бугюн, Аллагь буюрса, 3-нде сентябрни 2010-нчу йыл, ваъзабыз байрам сагьны гьакъындан. Ораза сагь деп де айтыла бизде, байрам сагь деп де айтыла, шону гьакъындан. Байрам гече гюн батмакъ булан, уллу гече гюн батмакъ булан борч бола шо сагьны чыгъармагъа. Амма Рамазан айны ичинде, байрам гече болгъунча къарамай, Рамазан айны ичинде чалтлыкъ этип чыгъарып къоймагъа да ярай. Шо ниетигизге чалтлыкъ этип чыгъараман деп къошасыз. Байрам гюн гюн батгъынча берип, ерине етишдирип, пакъырлагъа етишдирмесе ярамай. Шу байрам сагь борч бола оьзюню бир гече, бир гюн, шо байрам гече, байрам гюн оьзюгер де, ожагъына да ашама заты бар, артыкъ сагь чыгъарма чакъы заты болса, шогъар борч бола. Байрам сагь, ораза сагь бары да халкъдан чыкъма тарыкъ. Уллудан, гиччиден, яш болсун, бары да халкъдан чыкъмагъа тарыкъ. Ораза тутгъан, тутмагъан, намаз къыла, къылмай деп огъар къаралмай. Гьар бир бусурман адамдан, яш болсун, уллу болсун, барындан да чыгъармагъа тарыкъ. Бизде кёп ашалагъан затдан чыкъма тарыкъ шо сагьыбыз. Бизде кёп ашалагъан зат будай. Шогъар гёре будайдан чыкъмагъа тарыкъ. Дюгю ярамай бизде, акъча ярамай. Дёрт орта къоллары булан, эр гишини къоллары булан дёрт къошувуч бир сагь бола. Шо бир 2 килолар болма ярай, дагъы артыкъ болмай шо. Бир сагьыбыз 2 кило бола. Ун чыгъарып къойма ярамай будайны орнуна. 15 йыл битген яшынгдан чыгъарамысан, шогъар сорап, ихтияр алып, сенден сагь чыгъараман деп, шондан ихтияр алмагъа тарыкъ. Булай къатунунгдан, 15 йыл битмеген яшларынга сорама тарыкъ тюгюл. Оьзюнгден де, къатунунгдан да, шо 15 йыл битмеген яшларынгдан да оьзюнг ниет этип чыгъарып къоясан. 15 йыл битгенлеринден ихтияр алмагъа тарыкъ. Шону да шулай чарасыз адамлагъа бериле шо сагь да. Олар, мен чарасызман, магъа сагь тие деген адамгъа бермеге ярай. Азындан бир уьч адамгъа берме къарагъыз. Лап азындан бир уьч ерге сама берме къарагъыз. Сонг уллу гече деп юртлагъа гете адамлар. Шонда гюн батгъынча шо юртда къалса, оьзю шо сагьын чыгъармагъан буса баргъынча шонда, шо гюн батгъанда уллу гече шо юртда болса, шонда чыгъарма тарыкъ шогъар шо сагьын, шондагъы пакъырлагъа берме тарыкъ. О саялы шону гьайын этип, шолай уллу гече болгъунча чыгъарып тайдырсагъыз, яхшы болур. Шу сагьны гьакъындан шулай. Шугъар байлавлу соравугъуз бар буса, сорагъыз. Шу оьзю яшайгъан ерде чалтлыкъ этип чыгъарсанг, артда чыгъарсанг да, яшайгъан ерингде бересен. Айта тураман чы, гьали сен юртгъа барып, шонда уллу гече болуп къалса, шонда берме тюшюп къала, сен чыгъармагъан бусанг шону. Алгьасыл, шугъар хантавлукъ этмей, шуну гьайын этигиз, къардашлар. Пайхаммар алайгьиссаламны гьадиси бар: «صوم رمضان معلق بين السماء والأرض لا يرفع حتى تخرج زكاة الفطر». Рамазан айда тутгъан ораза, деп айтгъан, кёкню де, ерни де арасында илинип болажакъ деген. Шо гётерилмежек, оьзюню ерине етишмежек, шо сагьны чыгъаргъынча деген. Шо саялы огъар хантавлукъ этме ярамай. Гьали авруп, ораза тутуп болмайгъан адамлар, булай гьали гюн узакъ саялы тутуп болмай буса, къысгъа заманда, къышны айларында тутуп бола буса, тёлеме тарыкъ. Масала, къысгъа гюнлер тёлесинлер. Гьар гюн тутмаса да, ара бёлюп, жумада бир гюн, эки гюн тутуп буса да, тёлеп бола буса, тёлеме тарыкъ, огъар капарат ёкъ. Шолай къысгъа гюнлерде де тёлеп болмай буса, бир заманда да ораза тутуп болмайгъан кюйде буса авруву, гьар гюнюне ярым кило будай, бир айгъа 15 кило будайны чыгъарып, шону берсин. Оьзюню байрам сагьы да 2 кило, 17 кило будай берсе бола шо. 15 килосу оразалагъа, 2 килосу булай байрам сагьына. Гьали гелейик байрамгъа. Байрамны гьакъындан, Аллагь буюрса, ай гёрсек, жума гюн, гелеген жума гюн байрам этербиз. Жума гече ай гёрсек, дагъы жума гюн байрам этербиз, иншааллагь. Гёрмесек, 30 толтуруп, сонгу гюн этербиз. Шо саялы ай гёрюнмеге, иншааллагь, умут бар. Бизде болмаса да, бу араб пачалыкъларда умут бар ай гёрюнмеге. Масала, Оман деген пачалыкъ, шолар прямой эфирде айгъа къарап, шону юрюте шолар. Гьали нече йылдан берли шолагъа къарайбыз биз. Шонда жума гече гюн батгъан сонг, ярым сагьатдан сонг ай бата. Шо саялы умут бар гёрюнмеге шой. Ярым сагьат геч батажакъ ай гюнден. Умутум бар, шонда гёрер шолар деп. Шолар гёрсе, биз де этербиз, Аллагь буюрса. Шо саялы жума гече къабурлагъа барыгъыз. Артда жума гюн байрам болуп къалса, я къабурлагъа да бармадыкъ деп айтмагъыз, барыгъыз къабурлагъа жума гече. Шо хамис гюн, 9 сентябрь, шо къабурлагъа барасыз, уллу гече этип. Дагъы мунда таравигьлерде, шо мен айтагъан, гьукумат ай гёрсе, мунда о замангъа белгили болуп, мен сизге англатажакъман, олар ай гёрдю яда гёрмеди деп. Шо мекенли байрамыбыз бизин жума гюн боламы, болмаймы, таравигьлерде билежексиз, Аллагь буюрса. Башгъа мунда таравигьлеге гелмейгенлер де, гьали бары да халкъны телефонлары бар. Билмеге къыйын тюгюл, билинежек, иншааллагь. Бизде Магьачкъалада шо хамис гюн ахшам, жума гече бизде ай гёрюп болмай, Дагъыстанда болмай. Неге тюгюл, гюн батып, 7 минутдан ай бата бизде. О аз заман арасы, о 7 минутлукъ аз заман о айны гёрюп болмай бизде. Ва амма шо Оманда ярым сагьат геч бата. Шо саялы, иншааллагь, умутум бар, шонда ай гёрер, биз де шогъар гёре этербиз, Аллагь буюрса. Бугъар этмагъыма далил де мени о гьукумат булан. Дагъы биринчи айтып гетдим, прямой эфирде олар шо айны къарап юрютюп, гёрсе гёре, гёрмесе гёрмей, шолай юрюте. Дагъы гьукуматны мен гёрмегенмен прямой эфирде шолай шону гьайын этеген, я Саудовская Аравия болуп, я башгъасы болуп, оланыки ёкъ о заты. Шо саялы шогъар къарайгъаныбыз бир. Экинчиси де, бизин мазгьаб болмагъан сонг, къалгъан уьч де мазгьабда дюньяда бир ерде ай гёрюнсе, сав дюньягъа шону гьукмусу бола деп айта. Шогъар гёре, шо бириси мазгьаблагъа гёре, бизде шонда гёрюнсе ай, этежекбиз, Аллагь буюрса. Неге деп айтсагъыз, Фатава Ибну Гьажар деген китап бар. Мекенли, булай алимлер билеген машгьур китап. Шонда шолай ихтияр бере. Башгъа мазгьаб булан дагъы патва бермеге де, халкъгъа айтмагъа да ихтияр бере башгъа мазгьаб булан. Шогъар гёре, шо башгъа мазгьабларда, шо дюньяда бир ерде ай гёрюнсе, сав дюньягъа бола дегенге гёре, мен де шону булан айтаман сизге. Шонда ай гёрсе, биз шону этежекбиз, Аллагь буюрса. Дагъы байрам бир гюн болгъанны сиз кёп сюесиздир. Амма сизден мен кёп сюемен байрам бир гюн болгъанны. Неге эки бёлюнюп шу бир шагьарны ичинде? Гьали мунда Магьачкъаладан кёп адам бар мунда гелип, жумагъа гелеген. О абзарда Бир нече хозяйство бола. Бирлери бир башгъа межитге бара. Онда байрам башгъа гюн дей. Мунда геле, мунда байрам башгъа гюн дей. Шо бир абзарны ичинде биревленики байрам, биревленики ораза бола. Шундан уллу балагь, шундан уллу мусибат болурму дагъы? Мен кёп сюемен, къардашларым, шо байрам бир гюн болгъанны. Сизден эсе мен кёп сюемен. Аллагь гьар кимни юрегин биле. Тек сюйген булан бир де сокъмакъ ёкъ затланы этип къойса духовное управление, шо заман мен сюемен деп этип де болмайман. Неге, сокъмакъ сама болмаса этеген затынга шариатда, сюйген булан битип къалмай. Бираз китапдан бир аз сама ёл, бир сокъмакъ сама тарыкъ. Шогъар гёре, Аллагь буюрса, шо уьч де мазгьаб айтагъангъа гёре шолай этежекбиз, иншааллагь. Дагъы Рамазан айыбыз сыйлы болгъан, битмеге ювукъ болду. Аллагьу Таала бу айны ичинде этген гьар бир, бизин де, гьар бир бусурманланы да, я Аллагь, ибадатын къабул этсин. Къайтарып къыямат гюн бизин бетибизге уруп къоймасын. Сен Аллагь учун этмеген эдинг деп къайтарып бетибизге Аллагь урмасын. Гьар бир тутгъан оразаларыбызны, къылгъан таравигьлерибизни, охугъан Къуранларыбызны, этген садагъаларыбызны, нечакъы биз заип гьалда, хантав, гъапул юрек булан этдик бусакъ да, Аллагь бизге гёре болмасын. «وخلق الإنسان ضعيفا», дей Аллагьу Таала Къуранда. Инсан заип яралгъан дей. Биз, Аллагь, сени заип къулларынгбыз. Сен, Аллагь, сени рагьмунгну арты-алды ёкъ. Бизин заиплигибизге гёре болмай, Аллагь, сен къабул эт. Шу Рамазан айны гьюрметинден оьзюню гюнагьларындан гечилгенлерден эт бизин, я Аллагь. Бу йыл шу Рамазан айгъа етишме бизге насип этген йимик, гелеген Рамазан айлагъа да савлукъ-саламатлыкъ булан, сен рази болагъан ёлда тургъан гьалда гелеген Рамазан айлагъа да жыйылмагъа Аллагь насип эт, Аллагь.